Nah, biasanya orang yang senang mancing ini biasanya orang introvert. Dan pada saat mancing itu dia bukan sekedar mancing, dia mikir. Nah, tinggal sekarang di rumah bisa nggak dia mikir dengan santai, tidak dihubra-hubra, tidak didesak-desak gitu. Semua orang yang suka mancing itu orang introvert, orang pemikir dan pengamat itu, ya. Karena dia betul-betul ngamatin, dia mikir dan dia menikmati pemikiran-pemikirannya. Dia mancing itu bukan diam aja, itu dia lagi ngomong sama siapa, sama dirinya. Dia sedang cari solusi.